Sogar im Lüftungsschacht schmecken sie. Wobei, bei der Gaudi, ich mein, die hätt jeder. Wie schaut's denn aus, wo sind sie hingekommen? В укрытие! Scheiße, treib ich schon. Triff ich gar nicht. В укрытие! Na Mann, ich bin erinnert. Geht rund. So, da krieg ich dann gleich mal eine Weste. Praktischerweise. Und Heilung, schön. So, jetzt hab ich den Ventilator deaktiviert. Da schon bin ich da. Mein Gott. Hätte man genauso gut die Tür eintreten können. Da komm ich aber, glaub, nimmer uff. Das heißt, dann renn ich wieder durch den Turm da uff. Wie schaut's denn aus? Осторожней! Klappt das? Прикройте меня! Dieses Kindl. Bei, ich hau ab. So, dann spring noch mal da rein. Ich glaub nämlich, dass ich da rechts oben muss. Der dürfte jetzt aus sein. Wenn wir Glück haben. Good thing they're pumping fresh air in here. Ja, Freunde, Checkpoint. So, Heilung. Und jetzt muss ich das Sicherheitsnetz deaktivieren. Scheiße, links oder rechts? I've got to shut down the security grid. Scheiße, hier, na. Bin ich fort. Wo is er? Links oder rechts? Стреляют! Da is er gelegen. Ложись, у нас серьёзные потери! Das Gute is, er hat ein paar Freund. Aber hallo. Я вижу его! Scheiße. Die Weste ruiniert. Aufs Neue. Emo ba. Ja, Mann, jeg har dog gesissen. Konnt nik verleugnen. Pass uff, des Sicherheitsnetz. Wo schalt des ab? Do rin? Glaab ich nik. Pass uff, kemmer bin ich vun do. Wo spricht er do hinten? Scheiße, schön. Was do los is? So, die Herrschaften wollten's probieren. Kläglich gescheitert. Wie schaut's denn aus? Noch jemand daheim? So, do hätt ma wieder mal e Medikit. Un vielleicht irgendwas zum Deaktivieren. Hey, Westel, her damit. I've got to reset the security grid. Und? Was ist? Maybe I can overload this thing. Внимание! Отключение энергосистемы через 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Отключено. Цель потеряна. So, weiter oben humpeln. Wieder Blödmann. Ja, jetzt is die Frage. Wart schon. Noch nicht ganz. Der is schon dieser. Die Spende. Völlig unverbindlich. That cave-in should keep them busy. So, jetzt hat er die Dinger überdroschen. Scheiße. War nicht gut. Быстрее! Wer? Приготовьтесь включить сирену! Sag mal, do pfeift es. So, wie gesagt, das Ding hat zum Oberkaut. Scheiße, ich hab ihn ruiniert. Dann springen ma do rein, ja? Is offensichtlich. Ja, was is denn da los? Ach so, weitergegangen. Я вижу его! Bumm, da sin mer. В нас стреляют! Ja, der da hinten, hä? Mag ich gar nicht. Da is schon jeder. Der is schon weg. Ein gemeingefährlicher Professor. Der verdammte Giftmischer. Und dem da vorne, verpass ich die bittere Pille. Genau zwischen die Augen. So, jetzt bin ich wieder mal relativ beschissen dran. Gesundheitstechnisch. Oh, schön. Er hängt da hinten. Der Trottel. Scheiß drauf, lass ihn brennen. Und jetzt hab ich keine Granaten mehr. Praktisch. Wobei, das hätt mer noch. Na Mann, wo ist das jetzt? Die Rauchgranate, die weiß ich. Brauch ich gar nicht. Schäbermus. Damit die Haxen fliegen. Jetzt aber. Уничтожить цель! Ja, jetzt haben wir wieder Granaten im Rohr. Осторожней! Что за... Цель уничтожена! Meistens kommt alles Schlechte von hinten. Wie in dem Fall. Цель уничтожена! Dann geh ich da viere. Wenn die von hinten kommen. Ja, schon Panik. Scheiß drauf. Lass den Schirm. So, einmal in die Hüfte. Und seine Brüder. Die erwarten natürlich auch was. Ja, Buam, Schicht im Schacht. So, treibt der schon? Gottes Willen. Schlechte Angewohnheit. So, den annern hab ich nimmer getroffen. Weil mir der im Weg gestanden is. Der wollt die ganzen Kugeln für sich haben. Gruppe, draufhalten. Hey, das geht immer. Und eine Weste. Ja, Mann, was sagst denn? Mei Weste is wieder aufbraucht. Da gibt's noch ein Medikit. Zur richtigen Zeit. Scheiße, Mann, wo bin ich? Stromnetz. Noch nicht aus. Ja, schön, der Trottel. Looks like that train isn't going anywhere. Hey. Wer ballert hier? Gibt da was zu ballern? Alle drei zusammen. So, da muss ich wahrscheinlich wieder den Zug betätigen. Schätze ich mal, oder? Wobei. Mann, hier geht nichts mehr. Was hat der? Da is zu. Aha. Das war der Trick. Und dann hopps ich wieder da rein. Dann kann das auch hinhauen. Aber hallo.